Ӕлборты Сабинӕ. Багаты Вероника. Бекъойты Филипп. Гӕззаты Кристина. Джагиаты Лана. Зассеты Вадим. Бозойты Давид. Уӕртаты Александр. Тедеты Денис. Тедеты Игорь. Цӕхилты Виктория. Чехойты Зарина. Ӕз иуӕндӕсӕм кълас куы фӕдӕн, мӕ нымо куы нӕ фӕдӕн, уӕддӕр ӕй нӕ зыдтон, кӕдӕм споступот кӕнджынӕн, уый. Мӕ куы фӕуд кодтон, уӕд ыл хъуыды кодтон, зӕгъын, кӕдӕм споступот кӕнун, фал ӕй не мбӕрстон. Мӕ мын стӕй мӕ бабушка загъта, зӕгъгӕ, дам, джебо кодтой ахӕм факультет. Мӕ мӕ гӕххӕттытӕ хӕссынмӕ куы рбасыдтӕн, уӕд уыдтӕн мӕ хоимӕ. Мӕ уым дӕр тынг бирӕ фӕдызӕрдыг кодтон. Мӕ уже уже ӕндӕр кӕмӕдӕр хъуамӕ ныффыстаин мӕхи, ӕндӕр кӕдӕмдӕр. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ мӕ хо нӕ бауагъта. Кӕддӕм дӕ номо, зӕгъгӕ, зын уа, уӕддӕм стеросӕвджынӕ. Фыццаг курсы дӕр мын тынг зын уыди. Нӕ зонын, ӕз мӕхи тынг неуверенно хатыдтӕн. Ӕз тыхстӕн-иу. Шомо кӕдӕмдӕр, не зонын, ӕндӕр бӕстӕмӕ бахаудтӕн, афтӕ мын уыдис. Хуры рӕстӕджы нын уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕлдар ахуыргӕнӕг. Уыдон иууылдӕр фесты уӕлдӕр ахуырдӕттӕ, чи Уырысы, чи ам нӕхимӕ. Уыдон сты нӕ курсӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг, уый у Дзуццаты Тамерлан. Уый махӕн, куыд театры режиссер, уымӕ гӕсгӕ уый ӕмӕ ма йемӕ Бибылты Сослан, уыдон нын куыстой актерон дӕсныйады предмет нын дӕттой, куыстой немӕ. Уымӕй дарддӕр ма немӕ уыд куыстой сценӕйон змӕлдыл Харебаты Жан-Жак ӕмӕ Уалыты Георгий. Мӕ ма сценӕйон ӕвзаг нын дӕтта Тъехты Васил, музыкалон аивад нын дӕтта Сапиаты Зӕлинӕ, Тейсман нын хореограф дӕр, Чилӕхсаты Георгий. Уыдон алкӕимӕ дӕр лӕг ӕхсӕз азы мидӕг алкӕимӕ дӕр сӕ тынг адджын дӕн, лӕгы зӕрдӕ сӕ хайста. Алчидӕр сӕ йӕ хъуыддагы мидӕг у дӕсны. Сценӕ сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы федтам, уым хъуыды кӕныс, дӕхӕдӕг ӕй дӕхицӕн ныв кӕныс, хайсы мӕ сыгъдзӕн адӕймаджы низ, фӕлӕ имӕ куы базонгӕ стӕм, адон уыдысты бынтон ӕндӕрхуызон адӕм. Тынг хуымӕтӕг мӕ тынг зӕрдӕрухс иуылдӕр. Зӕгъӕм, Харебаты Жан-Жак, иу ахӕм сауджы зарджынӕн. Иу хатт нын ӕнхъӕлдӕн уыдис иу ӕртыккӕгӕм курсы. Мӕнӕн хъаматимӕ нын сыдӕртӕ нын амыдта. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвдыста нын ӕй сабыргай, цӕмӕй иуылдӕр бамбарӕм, бахъуыды кӕнӕм, цӕмӕй сын бон кӕрӕдзи ма фесӕф кӕнӕм. Мӕ кӕимӕ уыдис, уый бӕлвырд нӕ хъуыды кӕнын, чи зоны, тӕккӕ баххуыс кӕнысты. Филиппимӕ уыди, тагъд змӕлын куы райдыдта. Уый точно нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ уыдис Джеховтӕ. Змӕлын кӕны мӕ махуӕттӕй, махӕй кӕйдӕр ракодтой йӕ размӕ. Мӕнӕн ӕвдисы, йӕ сӕфтӕн ӕвдисы, цъусгай, дам, ӕвдисы мӕ. Мӕ йын айзасит ӕвӕры мӕ. Холы мӕ лӕппу фӕтагъд кодта. Мӕнӕн Жан-Жак Хазбич дӕр афтӕ. Ай дам гыццыл дам фӕлӕндӕр тӕккӕ ӕз дӕр мӕ скъоростӕ куы куы баиу кӕнын. Мӕ ӕмджер дӕттар, дӕттар, лӕг афтӕ кӕсгӕ базадис, ӕз хъуыды кодтон, зӕгъын, ӕддӕр ас лӕг у, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн йӕ бон йас нӕ бауыдзӕнис, фӕлӕ ахӕм диссаджы змӕлд кодта. Мӕ уый уымӕй бӕрӕг уӕд ай йӕ хъуыддаг профессионал кӕй у. Начнем с того, что они дружные, дружный курс. Есть у них такое сплочение какое-то, вот вместе они как-то работают, ходят как-то они вместе. Честно говоря, вот смотрю, они как-то не гурьбой ходят, то в одну, то в другую сторону. Курс, я скажу, трудоспособный, есть у них, потенциал у них есть, талантливый курс, таланты. Ну, конечно, не все пока раскрыто, они только начали входить в эту профессию. Но я думаю, постепенно, постепенно у них это все раскроется. Чем оно отличается от нашего поколения? Ну, молодостью, наверное. Я бы сказал так, молодостью. Время другое, но я бы не сказал, что они вот относятся к такой молодежи, которая вот резкое отличие от поколения старшего. Вот они пришли в театр, и они как-то вот просто наши, но просто младше. А так они как-то, вот, честно говоря, я бы не сказал, чтобы они прям оторвались. Как у нас есть такое вот молодое поколение, уж слишком отрывается от старшего поколения. Все они разные. У всех своя пластика, своеобразная природа. Ну, и, конечно, есть категория студентов, которые быстро схватывают. Им достаточно, скажем так, 2-3 занятий, они уже... А есть категории, которые, конечно же, приходится длительно работать над этим. Но они в итоге у них бывают хорошие результаты, да. Потому что они как бы догоняют тех, которым это легко получается. И они идут уже наравне тогда. Конечно, тут зависит от самого студента. Я никогда не бываю сторонником того, чтобы педагога боялись. Педагога должны уважать. И это должно быть взаимно. И педагог, соответственно, должен уважать своего студента. Какой бы он ни был, в плане вот, одаренный или менее одаренный, потому что это потом это бывает уже выявляется в конце уже работы, уже в итоге работы. Я им бы хотел пожелать творческих, конечно, успехов, вот, потому что так как они пришли в театр, они хотят, чтобы они были удачливы, чтобы они играли бы героев, героинь, характерных каких-то. В этой области я бы им пожелал сыграть именно те роли, которые они вот любят, которые они хотят сыграть на самом деле. Что касается творчества. Ну, а что касается, скажем так, жизни, ну, здоровья, любви, мира. Актерон дӕсныйады факультетмӕ ӕрбацыдтӕн, фӕндзӕм къласы куы уыдтӕн. Уӕд нӕм Мамиты Гри скъоламӕ ӕрбацыди мӕн загъта, уымӕ сывӕллӕтты галуаны гом кӕнынц театралон кружок, мӕ кӕй фӕнды, уый дӕм ӕрбацӕуӕд. Мӕ фӕндзӕм къласы уырдӕм бацыдтӕн мӕ цалынмӕ скъола фӕдӕн. Фӕстаг мӕм нолгӕнӕн кодта ӕмӕ уый афтӕ арӕх нал цыдтӕн. Фӕлӕ уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Скъола куы фӕдӕн, уӕд нӕ мӕ фӕндыдис ӕмӕ кӕнӕ Уырысмӕ ссӕуын, кӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Мӕ мӕхи сӕнӕфтӕ цыд кодтон, что хъуамӕ ссӕуын Оседаин войны хохыл. Мӕсты уӕдмӕ хом нӕхимӕ бакодтой актерон дӕсныйады факультетмӕ, уырдӕм бацыдтӕн. Дӕр не хсӕн-иу хъӕлӕбазинад дӕр ӕрсӕди, спорта дӕр иннӕмӕ ди, фӕлӕ дӕр гӕнӕн и зӕгъӕм, мӕ бинонтӕ стӕм. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕстиау махуыр кӕнын. Махуыргӕнджыты иуылдӕр тынг уарзын, куыд ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ куыд адӕм дӕр сты иуылдӕр тынг дзӕбӕх. Уыйас нын ахуырдзинад дӕр нӕ, фӕлӕ нын сӕрды куыд хъӕуы сӕрымӕ, сӕрды цыдӕр домӕнтӕ, куыд хъӕуы схи дарын, куыд хъӕуы адӕмы адӕмимӕ дзурын, уыдӕттӕ дӕр нын амыдтой. Бамбӕрстон ӕй, мӕ профессия кӕй у, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы сценӕмӕ хизын, роль аразын. Раздӕр-иу нын фыццаг курс ӕфсӕрмдзинад уыди. Ӕфсӕрми кодтон, ай куыд саразон, куыд, куыд ӕсхудон, куыд асӕуон, тынг-иу ӕфсӕрми кодтон, фӕлӕ Эрмӕ мӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр нӕ йӕ хъуыды фӕивта, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕтӕн афтӕ у, куыннӕ йӕ хъуамӕ саразон. Мама, фен ма йӕ, куыд рӕсугъд браслет ын ис, мӕ хъӕуы, мама. Мама, мама, посмотри, какой у него красивый браслет. Башу мӕнӕй байс. Попроси, она тебе не откажет. Ӕри моя харда. Можно, пожалуйста, одолжить твой браслет? Сама. Спасибо тебе, дорогая. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз дӕр никуы хъуыды кодтон, мӕ мӕ кӕддӕр фӕндыдаид театральныймӕ. Скъолайы рӕстӕджы уарзтон афтӕ зарын, мӕ мечта ӕвдисӕн искуы певица куы суаин. Фӕлӕ иуӕндӕсӕм къласы уыдтӕн, хиадӕй фехъуыстон, мӕ зӕгъӕн, фӕндид мӕ. Ахуыргӕнджытӕ дӕр мын дзырдтой, басу, дам, басу, афтӕ дам фехъуыстам. Мӕ хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, загътон сын ӕй, фӕлӕ ницы дӕр мын нӕ загътой. Афтӕ бамбӕрстой мӕ, мӕнӕ хынджылӕг кӕнын стӕртӕ ӕмӕ сте ма айрохуджини. Фӕлӕ сте таснӕй дыккаг бон дӕр нагӕй загътон, мӕ дам дӕ сагӕй фӕнды, мӕ зӕгъын хо. Мӕ афтӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм. Фыццаг курсыты гӕнӕн ис чидӕртӕ зӕгъой, мӕ йӕ бамбӕрстой, ай сӕ бынат кӕй у, чон сын кӕй уыди, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди. Фӕлӕ мӕхимӕ гӕсгӕ мӕнӕн фыццаг бонты тынг зын уыди. Афтӕ ӕндӕр адӕмы хсӕн дӕр никӕй дӕр сӕ нӕ зыдтон мӕн адонӕй. Фӕлӕ иу мӕйы фӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ноябрь числойы уже ӕндӕрхуызон ахастытӕ нын уыди кӕрӕдзимӕ. Фӕнды зӕгъын мӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕмтӕ сты, мӕ Бибылты Суслан ма, например, геноцид спектаклы кӕнӕ Къостайы куы фӕкӕсынӕтчы мӕ удхӕссӕг фенын. Зӕгъын, суыдзӕн ӕвзӕр адӕймаг у, мӕ куы нӕ зыдтаин, уӕд афтӕ хъуыды кодтон сӕгӕй дӕр. Фӕлӕ ахӕм адӕм сты, мӕ кӕстӕ сӕхи никуыдӕр равдыстой, махӕй мӕнӕ тынг бӕрзонд кӕй сты. Фӕлӕ на самом деле шы хуызӕн адӕм сты. Гыццыл ӕрыммӕ хайад истон сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Сыдтӕн уырдӕм танцтӕм дӕр. Мӕнӕ елкъайы куы уыди цалхатт дӕр иуджы хайад райстон. Стӕй, стӕй йӕ ныууагътон цыдӕр рӕстӕг, фӕлӕ уый фӕстийӕ базыдтон, иу фарастӕм къласы куы уыдтӕн. Уӕдӕй базыдтон, ома ис чъус, театр юного зрителя. Басыдтӕн немӕ ма джихом мӕнӕ Зӕгъиаты Лана, Бекъойты Филипп, уыдон дӕр мемӕ сыдысты, Оттаты Александр. Ма семӕ уым базонгӕ дӕн. Ма тынг фӕцыдис йӕд мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕхимидӕг афтӕ фенхъӕлдтон, ома хай мӕнӕ саг мӕ зӕрдӕмӕ сыссӕуы, уый у. Нахуыргӕнджытӕ нын куыд баххуыс кодтой ацы сыппараз. Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътой, ӕрмӕст сценӕмӕ хизгӕ нӕ, фӕлӕ адӕймагдзинад цы, уый дӕр нын басамыдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ тынг бирӕ уарзынц. Сыппар азмӕ куыд бинонтӕ афтӕ систӕм, уый тыххӕй ма хам ӕрвыстам ацы 40 азы фылдӕр рӕстӕг. Хӕзар ӕрвыстам цъусдӕр рӕстӕг. Уый тыххӕй ма иу райсомӕй суанг изӕрмӕ уыдыстӕм иу хам иумӕ алцыдӕр бавзӕрстам. Ардӕм споступот кӕнын уыди мӕ модмӕ мӕ фыды хъуыды фылдӕр. Бафӕлвардам дӕхи, кӕд нӕ, уӕд нӕ. Уый мӕ бадын. Рауадис мын, бантыстис мын. Срахастон уый актерӕн алы бон йӕ уӕлӕ кусын кӕй хъӕуы. Рейчел нӕмӕнгӕй. Гӕнӕн уӕвгӕ спектакльтӕм ссӕуын, исты уынын, иннӕ горӕттӕм, исты базонай, культурӕимӕ фылдӕр дӕхи бабӕттай. Иу бон дӕр театрмӕ куы нӕ рбасӕд, зын мын вӕййы. Нӕ фыццаг дипломный куыст уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ педагогтӕ немӕ иуылдӕр куыстой речӕй, кафынӕй, зӕгъгӕ, алцӕмӕй дӕр. Цы нӕ зӕгъджынӕн ма мын рагӕй уыди цасы фӕнд, цӕмӕй актерон дӕсныйадмӕ бахауын. Фӕлӕ 2010 азы мӕ мадимӕ ӕрбадтӕн хӕдзары, ӕмӕ мын загъта, кӕдӕм дам дӕ фӕнды бахауын, ме нӕ зыдтон мӕхӕдӕг раст зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын загъта, уӕд та дам уынгы баззайай, афтӕ дам дӕ фӕнды, зӕгъын нӕ. Фӕнд кодтон медицинӕйы хаххыласӕн. Фӕлӕ мын хъыгагӕн нӕ рауадис. Мӕ базыдтон ӕй сасазджы хъӕуы, астаз хъумахуыр кӕнай, мӕ нал, нал уыдис мӕ фӕнд уырдӕм бахауын. Мӕ ныфс нӕ бахастон. 2020 азы хам хъумӕ бакодтаиккой актерон факультет. Дзуццаты Тамерлан, Бибылты Сослан, Уалыты Георгий зылдысты ӕмӕ мӕ хъуыды кӕнын тымбыл кодтой алкӕцы скъолатӕй дӕр адӕмы. Афтӕ-афтӕ байгом дам нӕм ис актерон дӕсныйад, дам кӕй фӕнды бахауын. Хӕдӕй фехъуыстон ӕз дӕр. Мӕ мӕ фӕндыдис ардӕм ӕрбахауын. Сыздават кодтам нӕ экзаментӕ, мӕ стӕй дыккаг хатт дӕр ма ӕрбацыдыстӕм, уым срадтам. Уый фӕстӕ ма нӕм фӕзырдтой Бибылты Суслан дӕр, Дзуццаты Тамерлан дӕр. Ам ма немӕ бадти Сустаты Алан. Мӕнӕн зӕрдтой, цы дам мӕ фӕнды саразын ацы театры, сӕмӕ дам сӕвзӕрд ӕхсадамджы нӕй бирӕ. Цы дам мӕ фӕнды, раст зӕгъгӕйӕ нӕ загътон жуапп йеддӕр, нӕ зыдтон, ницы загътон. Ерын мӕ жуапп диссаг нӕ фӕивта. Стӕй Бибылты Суслан ном бынмӕ ӕркодта, мӕнӕн афтӕ экскурси ауагъта ӕнӕхъӕн театры, мӕнӕ дам ам круг бынмӕ сӕвы. Кулисӕтӕ дам куыд арӕзт сты, иуӕй иннӕмӕй ма афтӕ дис дарддӕр нӕ фӕнд. Нӕ фӕндаг мӕнӕ хоййонг ӕрбастис, мӕ фестӕм ног цырын фӕстиат. Тынг райгонд дӕн, кӕй ӕрбацыдтӕн актерон курсмӕ. Фембӕлдтӕн ахӕм адӕмимӕ, куыд Плиты Гацыр, уымӕ уый у диссаджы профессор, кӕсын ын радта бирӕ зонындзинӕдтӕ, кӕд уын дарддӕр мах пайда кӕнджыстӕм нӕ куысты. Спецпредметтӕ нын чи уагъта, уыдон ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ сӕ уды суӕлдай кодтой махӕн. Радтой иууылдӕр сӕхи, сӕмӕй мах цыдӕр базонӕм, мӕ куы фӕзурын байдайӕм, мӕнӕ, дам, ӕндӕр университетмӕ хъӕуы хъуырмасӕн. Ӕз зӕгъын, нӕ, уый тыххӕй мӕ нӕхимӕ дӕр иу сыгъдӕм, кӕд уын дӕ сахуыр кӕнджыстӕ. Куыд фӕнды ахуыр кӕнат, кӕм фӕнды сахуыр кӕнджытӕ. Мӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, куыд Дзуццаты Тамерлан, Бибылты Сослан, Чилӕхсаты Георги иууыл тынг ӕхсызгон мын у, кӕй уыдысты мӕ ахуыргӕнджытӕ, Харебаты Жан-Жак. Амыдта нын сценӕйыл змӕлын куыд хъӕуи, журын куыд хъӕуи, нын Тъехты Васил амыдта. Ӕз фидарӕй зӕгъын, уыдон ныссырадтой, мах уыдон иулӕр нӕхимӕ райстам, фӕлӕ ууыл не рлӕуджыстӕм, дарддӕр нӕ хъӕуы кусын, архайын. Махӕн уыдис тынг бирӕ фестивалтӕ, тынг. Фестиваль нын уыди студенческая весна, уый уыдис Цӕгат Ирыстоны, Цӕгат вӕййын байдайы Цӕгат Ирыстоны университетты хсӕн. Цӕгат Ирыстонмӕ мах аздыстӕм фыццаг хатт дыууын ӕртыккӕгӕм азы, 2000 ӕртыккӕгӕм азы. Мӕ ахастам уырдӕм, ома уым ис номинацитӕ. Номинаци уыдис пластический театр. Пластический театрӕй ӕвӕд ахастам Апофеоз Победы хундис. Нӕ фӕстаг равдысты уымӕн вручение дипломов куыд йеддӕрӕй равдыстам. Мӕ шы номинаци атаздыстам. Мӕнӕ пластический театр, уыдис ма музыкальный театр ӕмӕ ма уыдис Нал фидарӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ ма иу номинаци уыди. Мӕ сахастам, уыдон ӕрхастам миллиард фыццаг бынӕттӕ. Уый дӕр тынг ӕхсызгон хъуыддаг у. Мӕнӕн фыццаг ӕнтыст мӕнмӕ гӕсгӕ уыди дыккӕгӕм курсы нӕ уже сценӕмӕ куы рауагътой Куста спектаклы. Уыцы эмоциятӕ рахызтыстӕм фыццаг хатт сценӕйы лӕууыс, адӕм сыстадысты мӕ дын ӕмзӕгъд кӕнынц, ӕмӕ ӕхсызгондӕр дын сыхъома, нырма студенттӕ уыдыстӕм афтӕмӕй. Мӕ уыдис ӕви нӕ фыццаг спектакль, премьера нын уыди. Иуӕд бирӕтӕ ну чызджытӕ хъазыдыстӕм ӕрмӕстдӕр, нӕ зӕрдӕтӕ дӕр суынгӕг сты. Фӕлӕ ус ӕнкъарӕнтӕ нырма дӕр хъуыды кӕнын, мӕ мын тынг приятный сты. Вообще атмосфера, мӕнӕ театрмӕ куы рбахизӕччы ӕндӕрхуызон атмосфера вӕй, алы спектаклӕн дӕр йӕхи атмосферӕй. Фӕлӕ в общем театрӕн йӕ атмосферӕ афтӕ тынг уютный, фӕнды дӕ мӕ джой. Мӕ хуызмӕ гӕсгӕ, мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕнӕ горӕттӕгты куыдтӕн афтӕ у мӕ сабыр, ахӕм образтӕ мыл фидау, фӕлӕ мӕхицӕн мӕ миддунемӕ гӕсгӕ та мӕ фӕндид афтӕ отрицательный рольтӕ, афтӕ эмоциональный дӕр ахъазын. Сӕмӕ дӕ ном сӕмӕ ӕрбасӕттӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирен ахӕм ныхӕстӕй тайройдойджынӕн Советтун хицауад актертӕ сӕмӕ хонынц тынг актертӕ. Сӕмӕ уый тыххӕй мӕ уыдон фыццаджы дӕр сын уыдис зынсӕрд афтӕ зӕгъӕм, банкъардтой бирӕ зындзинӕдтӕ, сӕ фылдӕр уыдысты хӕстыты дӕр уыдысты мӕ адӕймаг мӕнмӕ гӕсгӕ зын фӕндагыл куы ацӕуа, уӕд уым исы йӕхимӕ уыцы фӕндӕгтӕ мӕ сӕ уже хаты мӕ уыцы хъуыдытӕ йӕ бон у стӕй уже сценӕйы раттын. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ хӕс у афтӕ, цӕмӕй сценӕмӕ рахӕссон цыдӕр хъуыды, кӕсджытӕн, зӕгъӕм, цыдӕр адӕмӕн ис цыдӕр зындзинӕдтӕ сӕ мидӕг. Мӕ сӕ гӕнӕнимӕ чидӕр ма зына кӕнӕ сӕ ма хъӕр кӕна мидӕгӕй, мидӕгӕй старв. Мӕ, мӕн фӕнды, цӕмӕй сценӕйыл афтӕ хъазу, цыдӕр равдисон, мӕ ус адӕймагӕн цыдӕр ныфс бавӕрон йӕ сӕрды мидӕг, цӕмӕй фӕстӕмӕ ма сӕ, фӕлӕ размӕ сӕуа йӕ сӕрд, мӕм цыдӕр ныфс уа. Ай мӕ фӕнды мӕ уый у мӕ хӕс. Арӕх фехъусын байдайӕм, ну, алкӕмӕй нӕ бузныг Хуыцауӕн, нӕ молодежь фесӕфтысты, нӕ молодежь нал бӕззынц. Ӕмӕ ӕз та ацы сывӕллӕттӕй фӕхатыдтон фырӕгъдауджындзинад. Вот помимо курдиатджын кӕй сты, уый адӕм федтой иуылдӕр. Фӕлӕ ма вот ӕз рахицӕн кӕндзӕн уыцы качество ӕгъдау ӕфсӕрмгӕнаг, ӕгъдауджын. Мӕнӕ сыгъдӕг ирон сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг кӕй фӕхонӕм, ахӕм сывӕллӕттӕ сты. Ӕмӕ уый тыххӕй тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уӕлдай фылдӕр, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, дарддӕр дӕр афтӕ цохӕссуй. Уымӕн ӕмӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ цӕй тыххӕй йӕ дзурын, иуӕй-иу хатт куыд ӕй зӕгъон, талант сӕр разилын кӕны. Ӕмӕ иуӕй хатт уӕлийӕ райдай кӕсын не мбӕлттӕм. Ӕмӕ уымӕй хӕстгонд цуй, уый цы зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Уыцы сыгъдӕгдзинад кӕронмӕ долӕ стъолетмӕ цо хӕссуй, уый амонд цӕуӕд. Хо, хер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ дипломон спектакль дӕр цы федтон, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уым дӕр уыцы сыгъдӕгдзинад равдыстой. Даже сӕ фыр вот сыгъдӕгдзинадӕй сын чуть-чуть не хватает наглости. Афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ. Это нормально, уымӕн ӕмӕ нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц. Фӕстагмӕ фӕуӕндондӕр уыдзысты. Мӕн фӕнды сӕйрагӕйдӕр сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг профессионалон театры сын у главный, фӕлӕ царды та сӕйрагдӕр у адӕймагдзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн у сӕйрагдӕр адӕймагдзинад. Ӕмӕ уыцы адӕймагдзинад сын алы сферӕйы дӕр цуайы. Семейный царды уа, ӕмбӕлтты хсӕн уа, театры уа, просто ӕцӕгӕлон адӕмимӕ уа, уыцы адӕймагдзинад сын фыццаг бынаты цуайы. Ӕмӕ адӕймагдзинад вӕййы хевӕдмӕ адӕймаг уарзын куы зона, уымӕн ӕмӕ сӕйраг уарзондзинад у. Мӕнӕ уырыссӕгтӕ фӕдзурынц иронӕй нӕ зонын куыд зӕгъон, безусловная любовь. Уый вӕййы, хъыгагӕн, арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ сын уыцы безусловный уарзондзинад куы уайы цардмӕ, алы сферӕмӕ, уӕд амондджын уыдзысты алхатт дӕр. Ӕмӕ мӕм ӕмӕ мӕм бафтаудзынӕн, барын цы зоной, умение прощать. Никӕбалынчи шыппаразразмӕ мах тӕртынгыл кодтам сӕмӕй сахуыр кӕнӕм ног фӕлтӕры ӕмӕ астӕккӕ мӕнӕ мӕ фӕстӕмӕ ничи уӕддӕр. Ӕмӕ сты нӕ Ирыстонӕн йӕ сомбон, нӕ Ирыстонӕн йе ныфс. Эта традиция у нас зародилась в 1994 году. После учебы Щепкинское училище приехало в наш театр. И мы тогда сделали вот такой же формат вручения дипломов. Дипломы все лежат. Никто не знает, кто написан в каком дипломе. И будут вручать дипломы именитые и знаменитые люди нашей республики и Республики Северной Осетии Алания. Но право первого диплома, конечно же, легенде осетинского театра Гукаевой Эвелине. Вот здесь Кӕсджытӕ зӕрдӕмӕ хӕрисис ӕмӕ йын коко фашистӕн уымӕн Родина ӕмӕ йын Поздравить кӕнын. Бинонты хсӕн ноггуырд куы райгуыры нӕнизӕй, уӕд бинонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг. Махӕн абон райгуырдис ноггуырдтӕ, ног фӕсивӕд, ног фӕлтӕр, ӕмӕ адоны фӕндаг ратдзыстӕм. Мӕ сын йӕ последний мыггагмӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕз ма дзы баззадтӕн уыдонӕй. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ азтӕ нӕ, фӕлӕ 100 азтӕм, 150 азтӕм куыд фӕкусы, афтӕ цӕмӕн Хуыцау раттӕд. Сымах ӕрбахаудтат стыр государствомӕ, сымах ӕрбахаудтат стыр цыдӕр нахуыр, кӕй фӕхонынц аивад. Аивад, аивадӕй алцыдӕр у, алцыдӕр аивад у, политикӕ дӕр аивад у, алцыдӕр аивадӕй у. Ӕмӕ сымахӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ цахъхъӕнмӕ фӕцӕрут ӕнӕнизӕй, хъӕлдзӕгӕй, ацы театры уӕлӕмӕ хӕсгӕйӕ, афтӕмӕй.